Góðan dag, ég heiti Kristín Ómarsdóttir og ætla að lesa úr þessari nýju bók Móðurást sólmánuður, 3. bindi í seríu og ég les hér kafla sem heitir Strit. Við fleytum netið með óhreinum þvotti ofan í lækinn undir bæjarhólnum, festum það við staur svo netið fljóti ekki burt, potum í léreftið inn í netinu með þvottaklöppum. Áin hleypur gegnum þvottin í stórum bugðum, bleitir og forskólar, liðkar skítinn til og endurholdkar. Himinninn upp í geimnum alblár og hreinn. Guð ekki sami sóð og menn, en menn eru heldur ekki sóðar, skíturinn gerist bara, fylgir í fótspor hvers lifandi manns, ómögulegt annað en að skítna út sé maður lífs. Það síður hvergi undir landi bræðratungu eins og undir nágranna jörðum, í grenjandi heitum svitapollum þvast skíturinn úr léreftinu svip hratt, þar má líka baka brauð ofan í jörðu, sjóða kjöt, flóa mjólk. Ég rispa mig á nagla sem stendur út úr einum þvottabalanum, sleiki og síg blóð úr lófanum. Hæ, sár, segir sólin sem þekkir öll heimsins sár. Hæ, máni, segir sárið sem missir málið í sömu mund. Sól, sár, hvað þau þekkjast vel. Við hölum upp netið, leggjum á grindurnar sem liggja yfir ánni, dreifum þvottinum milli bala. Úr ymjandi þungum katli sem við bárum niður eftir, hellir Sesselía brennandi vatni við þvottin sem brussast og frussast. Þetta lífshættulegur starfi sem okkur treyst fyrir. Það má brenna sig lífshættulega á sjóðandi vatni. Sesselía bæti við keitu, ég bæti við mismiklu af köldu vatni. Við hrærum í þunglamalegum vöndli, sækjum þvottabrettin, skrubbum skít úr klæði eftir klæði, vaðmál, léreft, ull, vasaklúta, sokka, treyjur, nærföt, pissprump, kúk, horslumur, ráka, blóðuga, horkogla, músaskít, staðiðskyr, súramjólk, rjóma, blóð og blóðkogla, uppþóknað gamalt og súrt, uppþóknað nýtt með dula fullri, himneskri, fílu sem laðar mann nær. Skrúbba og nudda. Vatn og skítur eru jarðarhæg, aldarhægir, aldavinir, þrjóskari en fingur, ekkert gerist án viðstöðulaus, frekjulegs, ruddalegs nudds. Neglurnar á okkur taka á sprett, hlandiblandið vatn líður svífandi blítt og dansandi kringum og utanum og inn í þvottin, hleypir einni drullu út í einu, opnar svifrólega og guðdómlega hinn nálarmjóu hlið, opnar þau fyrir einum bút í einu inn í hrein heima. Silagangur sonarbogans til fjölgunar Íslendinga. Á meðan vinnukonum blæðir jafn reglulega og staðfastlega stendur mannfjöldi Íslands í stað, segir systir mín og herjar á efnið með skrubbinu. Og engin nýr fæðist. Þetta eru blámárin tár Guðs, bætir hún við og sýnir mér og marinn klæði lítur upp til himins, kyndilberi tíðarhingsins heldur sér til hlés það til rökkvar í ágúst. Marlitirnir hverfa, seighægt. Eða merkjum góða hegðun karlfólksins á bænum, svara ég út í hött. Fer Guð að gráta þegar vinnukona hefur á klæðum? Já. Hágrætur blóði, svara systir mín og veifar snöggvast klæðinu, þessum vasaklúti Guðs. Ef lítið land eins og Ísland á að sigra heilt Danaveldi og ná sjálfstjórn, ber Íslendingunum að fjölga sér, heldur hún áfram. Og það verður að sleppa því að hugsa hvort eitthvað sé vont eða ekki vont, Oddný. Heldur hagsmuni þjóðarinnar, skyldu hvers og eins til að bæta nýjum börnum í manntalið, segir hún. Aldrei vissi ég fyrr hvað muni hvert mannsbarn fyrir sjálfstæðisbaráttu landsins, að í fámenni verða að tæma alla ótæmandi möguleika sem fyrirfinnist til mannfjölgunar ef stefna á til sigurs.
Hún hamast harðar á tíðablóðinu, ummerkin skulu hverfa, komist hundar og menn í konublóð, trillaðir konuna með illvigri uppivöðslu. Kannski ætti því fyrir sjálfstæðisbarátuna. Ekki að afmá blóðið skilji eftir slóð, en engum óskar maður þess að verða hundeldur af blóðtrylltum nösum. Takk.